hvernig að vera vinsalasti snappari landsins, maður. Þetta nýja herbergið mitt. Á enda aftur að taka upp á nokkrum kössum. Wish me luck. Jæja, þá er komið að því. Ætli það ekki? Ertu stressuð? Kannski pínu. Æ, ég sleppti því. Koddi, ég skal sýna þér the place. Hæ, Andri. Hæ, Sædís. Ok, sko. Þetta borðið okkar. Við erum á mjög góðum stað, þú veist. Frekar nálægt Grímsvötnum. Hvað samt eiginlega málið með ykkur andra? Þið eru í fjarsambandi allan tímanum en þú býrð fyrir norðan og hætti svo saman leið og þú flytur í bæinn. Já, við erum bara betur sem vinir. Já, aldrei eftir að fatta ykkur. Ok, oh my god, Aron er svo mikið að tjekka þér. Hver er það? Aron, bestu vinur Gríms. Ekki segja mér að þú vitir ekki hver Grímur er. Jú, þetta veit ég það. Ok, ég ætla að segja það. Ég sko frétti að eftir að tónlistasnöppin hans urðu svona sjúklega vinsæl, þá færi hann sko 300.000 á mánuði í spons. Hann þarf aldrei að borga fyrir mat. Pældi í því. Ok, hann er svo mikið að tjekka þér. Hann tjekka líka öllum, en það er hann algjör fuckboy. Ylva, Dabbi, þetta er Ylva frænka mín. Hún var að koma frá Akureyri. Já! Ertu 99 módel? Nei, 01. Ok. Hann er að fara að biðja þig nudes. Býtu það? Slaka á, þetta er ekkert persónulegt. Hann biður alla stelpur að senda sér nudes. Hann er algjör sofnaði. Andjók, ég myndi bara senda honum strax til að vera búinn að því, sko. Já, skára hann að láta hann suða í sér í marga mánuði. Nákvæmlega. Ég er ekkert að fara að senda honum nektarmyndir. Af hverju? Bara, ég þekki hann ekkert. Og? Og ég veit ekkert hvað hann myndi gera við myndina. Ertu að segja nekt sé eitthvað til að skamma sig fyrir? Nei, ég bara... Er líkaminn þinn eitthvað betri eða merkilegri en líkamar okkar? Nei, ég er ekki að segja það. Ég bara, þú veist, væri til í vinnu eftir að ég útskrifast. Ég er með 3 orð handa þér vinkona. Free the nipple. Okkar kynslóð á eftir að gjörbreyta sig og nektarmyndir verða ekkert vandamál fyrir okkur í framtíðinni. En okkar kynslóð getur samt ekki ráða okkur í vinnu fyrir en í fyrsta leið eftir svona 10 ár. Og á hverju ætlar að lifa í 10 ár? Ég ætla að minnsta kosti ekki að lifa í skömm. Dabbi lenti í því hitti fyrir að það fóru fullt af nektarmyndum af hann á netið. Einhver strákur sem var hrifinn af lakum og hún var allsstaðar á hann á Swapslut síðunni. Hvað er Swapslut? Hvar ertu búin að vera? Þetta er svona síða sem að fólk setur inn myndir af öðrum og oftast án leyfis. Það er ekki gott að lenda hana. Fólk er að kommenta ógeðslega nafnlaus komment og ég veit ekki. Dabbi var alveg öðruvísi áður en hún lenti í þessu. Hún reyndi eitthvað að kæra strákinn sem gerði þetta en það var víst ekki til nóg af sönnunargögnum. Fullt af flottum busum, maður. Nei, veitu, sjáu þessa, maður. Greinilega aldrei heyrt talað að raka sig þessi. Það er komin í samnið. Sjá stelpurnar ekkert þegar þú seifa myndirnar? Nei, gaur, ég er með svona app. Það sér enginn hvað ég seifa ef ég vil það ekki.
Grímsi, er þetta ekki Anna Marín úr Ísland? Hvar? Þarna maður. Það var ógeðslega gaman í Vestló, en... Er hún hætt í Vestló? 5.000 skall ég verið komin í safni fyrir mánaðamót. Skil ekki hvernig hún nennir þessu. Ég þarf að veðja hún er til í þig, ég meina, þú ert svo famous, skilur. Stelpur, hver er þetta hana? Þetta er Aron. Þetta er Aron? Af hann að veifa til mín? Þetta er bestu vinnu Gríms. Þú verður að fara. Fara að talaði við hann. Hæ? Hvað? Hæ! Þetta er hann Grímur. Hann langar rosalega mikið að spyrja það svolítið. Já, ég er bara að pæla. Ertu ekki í sögu hjá Snorra? Jú, ég held það. Akkur spyrði? Já, ég held að sé skyndipróf. Skyndipróf? Skyndipróf? Jep. Fyrsta daginn? Já, bara til að testa hvað þú kannt. Já, ok. Eða veist, ekki þú persónulega, bara allir. Ok, takk fyrir að láta mig vita. Ég þarf að veðja, hún er svo mikið til í þér. Hvað þú hægt að myndum hann fyrir okkur, ok? Fáviti. En hvað með Aron? Hejjó. Nei, hæ, ég var einmitt að hugsa mig. Um mig? Já, ég fekk eitthvað nafnlaust SMS að nýja vinkonu mín væri komin á swapslut. Það má ég sjá. Já, er þetta ekki þú? Jú, þetta er definitely þú, Ylva. En ég meina, maður þarf nú ekkert að skamma sig þótt að maður hafi sendið einhverju núts einhvern tímann. Já, en samt, þú veist, þú treystir ykkur einu fyrir myndaðir, þá langar ekkert að allir aðrir sjá þessa mynd líka. Bara eins og það fyrir sleik við einhvern einn, þá langar ekkert í sleik við alla vinans líka. Nei, come on, þetta er allt öðruvísi. Samt ekki. Enda þarf Ylva hérna ekkert að hafa neina áhyggjur. Hún hefur aldrei sendt neina núts. Er það nokkuð?